Thank you for tuning in to Hornbill TV. Moi Akivito. April 25th, 2022 te Sumi Ho Ki pra Aphulomi Nu laga novel release kuri dise. English pra to Son of a Farmer koi kena ase. Novel to Sumi Hoho President I Nikheto Zhimomi pra sob Sumi frontal organizations laga age te release kuri dise. Diacritics chulai kena nijor laga Sumi kotha te Kakie Yeato Swu pra novel to likhise. Book release kuria homoi Kakie pra koise ki itu novel to kheti kuria bacha pra education pabo karne dukh kuria laga ase. Eneka hoi kena tai nijor laga kahani bi ase aro tai dukh pa to aji khali laga students khan ki challenge kuribole motive rakhi ase koi kena koise. Simi Hoho lo ala khang diu, sha diu, ano age to sha diu, to lo ma kha di mi, dum tslo, sikim de ki ba tslo ni, to lo no, ni sa kyo, ni kha to ba no, you know, lo kyo lo, lo ki shi, ki shi ne bi, i kyo kyo lo ni lo na, a kyo no pa sikim thi de lo ni, to lo, ni sa kyo, ni kyo, bi she, Simi Literature Board Chairman sha kyo, no ga ko bo ye bzi, no ga ko ye ban yo no. Ibo puloza zulo bi phuye kyo lo. Polo ki shi tishu lo bi puloza zi. Ibo holo no. Ibo yere namu ni chim de kyo a ke thi ye bim de kyo to ma chini. Ke ibo holo ita ge no. Os kim tim no no ibo chu kes lo yo lo kilo. Ni sa kyo bi wa she no. Ni sa kyo to she chopi. Mana ka hui ibo chu kes bu zi. Ibo ye pim hi ye pim la ye na kyo no. Mana os kim ti ki wa si lo ni. Ibo za ku to shi. Shi ka hui ye la kyo ya. Ko le ko na, dui, a ke ta lo tsa rip zi, pak ta shi lo yu mo. Ma ye kyo la tim na kum si phem la yu, tim na a tsa pi che mo yu kyo la kum si phem yu po ye la. Sumi Hoho President Nikheto Zhimomi pra book release kuria homoi author laga diligence te praise kurise aru tai laga book karne best wishes dise. Ena hoi kena Sumi Literature Board Chairman Vihoshe Muri pra Sumi kotha laga book puria manu kumti hoise koi kena afsos janai dise aru program te jama kuri kena thakia members khan sob ke mother tongue laga importance to sob manu ke janai dibole koise. Ike ho, sheri vege tui, thowa do tsena sa. Ike mo he nyung executive kong wa gen. Kha khan bena ba e kono. Akwa kha kan tsila. Ake he polo kwa ngela. Pes, sa je ke already. Ipo, ini ju ke la. Lo tem ko rang no. Nyung e te ku ngo no pisu kha ba ge. He nyung ko do ye pa na ye pa kyu pas wa na tsena. Yebe de khe me, apro no kisha ko to ke la ko, a ki bishi ti ki shmone. Ish ke opa na he abo khaza. Zo pa khana ki mi ke de ke de. Yebe pa ke po, a ki bishi pa nge ono. Phil ke mi kan tsa ko ma ki shubin. A ke ora ke aro no ko ki me ma za ne ta ke. Ishil ki mo bu. Problem cha ki, ani ne ji ki ye. Sin mi ke ka ku ye lu ki me ye. Ke mo ka ku ke me pa no ka ku ye ke je lao no na so ta ke pa na ke pa na ko ti shi ta ka ku me ne ke. Sin na sin ka ku khni shu, sin na sin ka ku khni mo ke. Ku na yen ja. Te nyung bia la si tsa pe nya kam na chi kap tsai. Pu hia an bia ki nyung na ke alo shi kim ti first semester salam la ke pu second semester sala ke mla wa cha. Ipa. Kake Yato Su Pune University pra history te master degree aru human rights education te diploma loise. Tai etia Sumi Literature Board Textbook Cell laga committee member ase aru Zunheboto District karne School Health Program Coordinator nishina kam kore.